Okay, Leit, mir dreihn widder e paar Rundn bei FlatOut 2. E paar brachiale Rundn. Un do hammer heut den Rural Racing Cup. Mit vier Rennen. Un ab geht's. Der Trailer, weg do. Des war der Walker. Ja, so, mir hat, der geht do rund. Ja, Fräulein Martinez. Blöde Kuh, schleich di mol. Durch die Pipeline. Ja, so, immer her. Ja, Martinez vor mir un vorneweg der Benton. Was war denn des jetzt? Der Benton is hinter mir. Ja, bleibt grad der Martinez. Alter, Vollgas. Oh Gott. Ich glaab, do sin mer eindeutig hängen geblieben. Ja, Fräulein Martinez aa vun davon, gell? Wobei, do vorn is. Martinez, wart emol. Ich möcht e bissel vorbeifahren. Ja, ich merk schon, ich geb ordentlich Gas. Ich glaab, die flüchtet vor mir. Mol wetten. Naja, Rundenrekord. Mol, do is. Ja, pass auf. Jetzt häng ich schon am Arsch, gell? Geht der kleine Dreckert. Voll. Aber sie gibt noch nicht auf. Jetzt aber. Jetzt hat er Bredel vorm Kopf gehabt. Ja, Martinez is weg, dafür kommt wieder der Benton. Der is genauso lästig. Scheiße. Na gut. Ich bleib im Rennen. Und jetzt sin mer in der letzten Runde. Dranhalten. Ich muss überleben. Chase Walker Schrott, ja gut. Der Pappenheimer. Den braucht eh keiner. Der Ray Carter genauso. Ja, das war der Sprung über die Schlucht. Ja, wie schaut's denn aus? Finish. Da vorne is. Oh. Zusammenreißen. Ja gut. Vierter Platz und 10 Punkte. Der Benton Zwotter geworden. Martinez grad Fünfter, oh. Riverbase Circuit 1. Auf der Rennbahn, ja. Da is der Deiwel los. Was hammer, Benton, ha? Der trödelt. Vielleicht schloft er noch. Vorsicht, Ölspur. Pass auf, ich brauch ein bissel Nitro, damit ich Gas geben kann. Scheiße. Ja, im Moment grad Fünfter, gell? Ja, Katie, zufahren. Ja, vom fünften Platz auf den ersten viere. Aber das war's noch nicht, gell? Der Benton kommt. Scheiße. Der rutscht schon so, gell? Der Benton geht der Dreckert. Ja, die zwei lassen den locker, gell? Ich hab's immer noch im Knack. Alter, da sind sie. Der Kater kommt auch noch. Der mag auch mal. Ja, diese Sau. Jetzt hat er mich hundsgemein abgedrängt. Pass auf, Kater und Martinez. Was sagt er? Dritte Runde, zweiter Platz. Dranhalten, die packen wir noch. Eventuell. Ja, schaut mal, das war ein bissel klüger, oder? Gegen das Öl reinzufahren. Ja, sie lässt ihn locker. Sie röhrt. Wobei, jetzt nimmer. Ja, war's das schon, hä? Nicht der Sieg. Ja gut, das war's. First place. Und die nächsten 10 Punkte für mein Konto. Das heißt, jetzt haben wir 20. Allerdings noch zwei Rennen, gell? City Central 3. Mit drei Runden. So, so mal. Ja, die Radau-Brüder. Fünfter Platz. Der trifft allerdings nicht meinen Geschmack, der fünfte Platz. Jetzt sin mer zumindest schun mal Dritter. Schaut e bissel besser aus. Ja, Walker, schleich di. Di braucht keine Sau. Sally Taylor is Erster. Des is awwer selten. Nicht das. Round 2. Ah, ich seh's schun widder. Die Gesellschaft im Anmarsch. Jawohl, lass noch pfeife die Reifen. Mit de Haarnadelkurven haben die aa ihre Probleme. Gott sei Dank. Achtung, Tunnel. Un dann geht's aa schun in die dritte Runden. Die berühmte letzte Runde. Un zwar mit em Rundenrekord. Wie schaut's hinten aus? Martinez. Ja, des is widder mal mir uff die Fersen. Scheiße, des war de Fehler. Safe, fix. Ja, sin mer grad de Zwotter. Wobei, do sin mer widder. Pass uff, grad den Tunnel iwwerleben. Okay, Leit. 30 Punkte. Un dann haben mer grad noch e Rennen, gell? In de Timberlands. Oh Gott, un des bei fünf Runden. Ja, ich schätz mal, do bleibt nimmer viel übrig von de Streck. Ja, Herr Melkov. Du stehst e bissel im Weg. Was is do los? Komm, mir beenden, ha? Klappt das? Der, der muss sich kaputt mache muss. So, ja. Scheiße. Oh, der Fels in der Brandung. Zwote Runden, siebter Platz. Na, Martinez, wo bist denn du do? Blinder Passagier. Ja, fahren mer gleich. Ab damit. Wer nicht hört, muss fühlen, oder? Awwer ich merk schun, die wollen es wissen. Jawohl. Schnellste Runde un de Kater uff de Überholspur. Abwenden, wie schaut's denn aus? Dort noch net gnua. Wobei jetzt schon. Haben sich erstmal verabschiedet. Neuer Rundenrekord und vierte Runden. Vorsicht, Abflug. Hoch hinaus. Ja, wen des do vorn hat. Des is Martinez. Die dan mer überrunden? Ich glaab, des is nix. Ja, schaut mal, die schloft e bissel, ha? Hat eigentlich schön. Martinez Letzter. Also, do fahren mer's gleich. Des wird e lupenreines Maximum. Ja, Burm, vier Rennen, vier Siege. The Tree Loop Special. Pass auf, ein Event. Und zwar Tree Loop Special. Drei Runden. Des hammer aa noch durch. So, wir beenden, ha, und eilig. Scheiße. Der Hund, der. Ja, so, mei, dieser Kurven. Neuer Rundenrekord, ja gut. Ja, vierter Platz. Da waren dann die anderen Chaoten. Ja, dort, sieh du, ha. Die schleift die Auto ab. Und wir befinden uns schon wieder in der letzten Runde. Und aktuell Zweiter. Warte, schalt mal. Ja, noch net gnua. Und? Jawohl. Des war e Fotofinish.